Pemirsa, majang calon penumpang sani jagi melancaran ngelintangin Bandara Ngurah Rai ngawit tanggal 10 April sidang ngangen tes genus C19. Pahan sani patut kuratiang calon penumpang mangde sampunang ngajeng miwah nginum saat taler ngeroko edau sedurung laksana yang tes genus puniki. Operasi PT Angkasa Pura I Persero Wendo Aslurusin Latarang, penumpang selami 30 menit kantos adau, sampun melaksanakan penuriksaan, saning awinang penumpang nenten dados ngajeng minum miwah ngerokok. Puniki kelaksanaan atau mastika yang piranti genose C19 sida memergi becik. Wendo taler ngodarang ayan genose C19 kewatesin, santukan durung sida nyangkepin kewintenan penumpang sani medal saking Bandara Ngurah Rai, araina penumpang sani medal saking Ngurah Rai ulung tali kantos da setali diri. Saking kuentenan inucap, penumpang sani sida kayain tes genose C19, wanta atenge ipun inggi punika makata petang kantos 5 tali diri. Perindikan puniki taler metetimbang indik mewatasnya ni wawidangan bandara, pemargin prokes, wiadin tatkala nglaksana yang penuriksan. Mawit saking ngambil nomor antrian kantos hasil penuriksan medal, muatanggala sawatara 15 kantos kali dasa menit. Ngeninit indik pewatasan inucap dani nguduang majeng calon penumpang, tani jagi medal saking Bandara Ngurah Rai, mangdes sateng utama yang penuriksan kesehatan, saking dura widangan bandara pemekas untuk tes antigen. Sesampun ring Bandara Ngurah Rai, ring wuku sani jagi rau, Bandara Internasional Sultan Hasanuddin Makassar, miwa Bandar Udara Internasional Sultan Haji Muhammad Sulaiman Sepinggan, Balikpapan, pacang diglis ngecenin ayan genose C19. Paikatan saking AP1 nargetang ring tanggal sikimi sani jagi rau, samian Bandara ring Angkasa Pura I sampun saya ngelaksanaan ayan genose inucap. Sugiatnya ne Denpos Nguningayang.